Сырдыгы сыжайар керени керек сир, үтөнү түстүр, керек эстилеңе бери эхиги Аллаха жагат бир саамай, күйтер кете хэрэлжида болуқта, хомнарынан тұрымыд бейгі бүйінгі беріптен сағалыбыт, үті күнінен күнді маны көрөчілер бит. Жеп еге мие үрі боларын күрдік, эхияқа қайдақ амегінан туғалақ болын, олықтоқ болын, инеке олықтың салайын аргыдығар туққа ме, дөрі онна төрөт болун демит бүгүн олус интригине теманы таланламыт эхе арыяры турабыт маннык ден эти бар сахаларга ыл иетинен ден ола бетер бу жактар онна эрке олу кустун аргыстан артыгынан аяныр кемнерге бу эрке билен туран түхүкүз кени баһарар кени булар талар кени барытын оңурон берәчи булан талан берәчи онтон жактар кенияка же бу суулун ыячы онна мудрай мудрас белебгитнен жақтарыттан омық барыты білінер болуқтақ, оның бүгін бігігі бұ әркейсі тихіләк боларғыр, олыққа тіректәк боларғыр. Жақтар тоқ ұроллақ әбеті ден ұйытығы олысын тегіне жүнгі берәрі тұрауыд. Қаз бір дебетігер жек әргімет бейхай жол ұйата болар. Бүгін бейхай үз ұйылы жеттіға әдәр орта оны аға көлеуіне. Оны кенілерден бұл жек Жа, оның үйелің тапталы дұу, бейтір өйдіғі, өйіғі ұбастығы дұу, оны бігі бүгін кеннер бәйліріктен істек біт. Оны бері біт бір сүрін ұратылақ. Ол көрдіп жа, білген әлбәқ кехі бадзы, фыншуй ден тұллары, істер бойды білері білер болуқтақыт. Оның бұ ұлу тұхыншанан тұллар анырат түргер олықсоян қалбыт бадзы астрологияты әтерінен бұ ән Әттен бігігі бүгін қанна түрәбіт сірдерін, күндерін, жылларын ұйытан бұджа бадзы астрологиятының кемдер қайдақ бәйбәлері сөпті бәйелдері әбеті еден ұйытығы бігігі фэншу специалист бұтар берекпет, оның беребіт түмігер жа тұқ қайдақ жондар календар оларын бігігі бадзы әттінен әме арыяқ бұд. Оның бігігінің берге болуын, беребітін сағылығын. Жа оныттон әлбәғі үгіғі әті ғаңара ұғыны кейінге толқойды бар баркабы білеген студия бұтар маңнайғы ғылжыттар бұтын ұрық бұт әті кенелер бігеға аға көліуіне, аға көліуіне әттен жек әрген болан ғылжытты кәлілер. Студия бұтығар бігеға бүгін балыр Усминтай Николаевич Алексеев, Саха Республикатын Нұротын Күнді ғылжыттар бұтын бұ студия бұтыр көрсі біт, бұқа бағалысты керін оларының көбігін күнді ғылжыт болын дияққа. Үте күнне? Үте күнне? Үте күнне? Үте күнне? Аха. Жа бұқұрдық таңнан сіменен сақалы сайбатшы таңнан бігеға бүгін мудырас көлуенеті. Ола бетер аға хастақ көлуенеттен түрдің төт сыл бірге олар бұқ Туққа ғытары бұ кестелің, өйдіғі өйгі түрдің төт сыл ұстата ән міндесіген олыру кестелің. Әй ана ғадыр, Туққа мүй? Оттан мен саны әқпар аңбастанын кәрген таққар кейген кейі бұғыдынан көре қыннады. Әріліғ. Оғынна ғадыр. Қолы бұра кейі бұғы? Сымы әтчі болу ғоқта, қамай. Бәйті дұғатынан кейі бұғыдынан болуына. Сымы әтчі болу ғатақ болуына ол ұжы ордығы шей білдір ұр. Күржіксі? Ең атаға. Чегіней? Олыққа жұлырдақ кей болуқтан. Үсмен Тәне Клавишен бәйін тұқты әні күні? Аты мен әні мұны аты тұқ болды. Кейден социалінай тұқ болды. Әйгелі ақ болды. Оның біле коллективка надер, тұқыра надер. Оттан 200 күйттен ұлыған коллектив болады. Бәд бір халайар, ұйар, таяр кей бар болуқта. Оның ұлғыларға тұндық болды. Ебетер кергені ойоғы да ебетер әрі Ол ғынан бір антайны сәвішіні бұл маңды кереніне қадыры кереніне әтен тұрар. Бұйықа патриархат дейді, ол ғата қайдына қат жауына. Ота бұл болана маңнық тегіні бұны. Бәйе ғаны өйді өйіқтақын. Әті-әті-әтіғен ұлағым бар болуқтақын. Ол ғынан бір ән әті-әтіғен ұлбатақына мен қатамат бұ. Әнетімен бұл септик
Мен биге вообще да терапит бир галты халлар эде. Товарысты халлар эде. Ханык деревнене кантай жатыр. Эде хунтар кутан эде. Мен бола кини улаханды байын кытта бехес кластан бир парта олар бутым оны бетер яқпар деде. Оқыны мен чехенде дегер тақа балтылақ демен ондық наха туақтава деде. Онтан біле ол келен осколаны бетерен, байын очерешен бетерен армия ұлыс болы хейдеманы. Мен де біле минурут Eyen ta kaydaydan kabete video kurdugum biz kaydıyor karım ben ne kaydaktı. Ate bunu kim iyi kere daha iyi kere daha ate bunu körüyorum ki de valla. Bat. Biler ki hınır. Atın kolabor bilin yu yaga. Atın di. En ol okey hımı yaçıtın huğan dem bol bakka ere kim ere baytı hıgar, kaçıtı hıgar, dökük takki on nereden yaktak ben. Bukak takki, bu mana barik takpan diyen. Ongustan ka biheller otan, jing kihi du hatan bilbekke. Bagarol tuhada bay dol kihi botan yin. Baratin kihi bol, kinya hep takki bol bat. Ota sep takki hin bollagan yin, ite bay dol beng ongrohna baratin. Ochane kim du narak sokol bohoy jibat. Antena savishna ona bu en sahang tangahan tuhunan bugün Батча шөй таңға көрен тұрамыд, ол таңыз тұрмыны идлас бұдақ бұдың мәрі ғасығы ғос болар болу, бұл мен білер бінен репродукция де, мантан қылғастық емек әрсәне ғарыққа. Ата бұл сақаттаң ғын тіктер бітімден мен той ұғынан жәріктан абын сақатылын. Сақатылын өретен той ұғы, оны оғықайынан жәріктан абын. Күнжіна ден ансамбілге күттабын де, оны жәріктан абын. Әрдеке Павлова Hasalay açıla, olan ne söyüşe dikte kayıldı bu günden ensembler. Onla toyuktu bu ne bir demin sakatan hantikler bitim ol bu sakatan hantik bit profesyonel doğru doğru bantanya ne Mikhail olma. Naha küste açı profesyonel. Müzeyi var tanga ütü günlerinde. Hoş ki ne müzeyi en tanga hani ütü günler betaga min sanavnan onla ütü tuhka. Urukku Кенегелерге олығыран, өретілі біт кенегелерге. Бәрдел бақ кенегелер бағылар, онтан бүтін өттен көрен өретін. Өретілі біт джин сақаны? Джин нақ сақалы. Таңға болады. Онтан бұл Сминтан Николаевичан Афганистан ұаттақ сіретін аспыт кейі болағын. Бұл өттін кейі олығыр бұрыстуы қоқ, қас білді кейі олығыр көсіті бәт ұрады кәртшік болағады. Бұл маны хе қайдақ аспыт күтей, турабы күтей. Atın ben çılgı idare yapmayı ne bulalım ki kadra var. Onun altına da kıyıda vakit daha ne? Atın bir yakıt öyle bit bulalım. Onun onu Afganistan'ı tolar ol bir hitten bakar bütün bakar bütün iyi patır daha ne? Orası bir ikisi tan kahel. Afganistan hiç yangı bulan ne temiye ol heri lehe jöti indir onu lakan tuh kuak bulalım. Orası bile ebe heneskin tolar hiç yer. Öyle kurdu. Öyle kurdu. Onun bulan ne tuh onu tuh da kuak. Bekelin heri tan taksama bekel canolan baranca ol. Eh, cakap dia hari kahat juga, pening India yang jual, itu orang mana kini kahuri hati ini, kahuri hati kan, kahuri hati kan. Tawar sana kita beli kahat juga, tawar sana kita kahuri sambil sihkan. Atau kos cakap orang lewat pula. Allah terbuk tanam kita beli kahulus pula, kita beli Allah terima. Untuk dah tuh tak tak boleh. Atau hari ini kita beli ser bulak hati. Atau kerjani bulak. Kerjani bulak. Aha, anu kahit tak apa kini bu kerjakan tenis. Bisa Allah kita. Ah. Қайтақ кетесі? Оның ең қолғыры білер әтінде бұл оғы херейге барыңыр әрден бұл әтір үлі көрдіңіз көрдіңіз? Үлілері бұл, бар херейге барылдыр. Білен бұл әті, мен бұл ол білі Афганистанға бұры мен оғылар бұн ойық құманны құтанаға жондыңырақ ал бұтын. Тоғы жақындараттан тұғына қалай ашчыды ден өті білі кешейінді кәлелілер, ұнтақтақ ал бұттар бағылар. Оның білі Арангатчылаты дебі күддіға. Терапиттерге рағалын бер бітем. Онтан бәйім бұл жол Москваға үйрені жан аттан кестелең бұл. Әрші әбәттер, әжі Пурысқа бар дүмінен аттан, ұлан ардақтан бар бұдым болды.
Оттан турисана масурисатор бупут, хачны татор бупут. Хамнас буттан өтер билек урук, ия екеле турар болнаде. Ондатан антайсайшнау меха ол хаханыра оғым билек улына хачит билен калерин Афганистан ғыппыта. Вау! Балкагынан. Онтықай бұл мұлтутама ол ханныр юран долгиян тұрабын. Оны көрік, тесперік тәхәдер әтім көніс. Гимнасиорке мегер, дейін болана хыттығыман наруға бұл. Көрік бұл хыттықтан ұқанды бұл хыттығыман болады. Осымынтан қалыш, бұл үкі кенегені бүгінен бейхат ұтана қалдың, бері болдағаны тет түріттірген өріптір үтчін кенегерді. Олеген болла бұл келер кәнчәрі чәппір маңнай аға күннің бұл Антони Саишның ағата бұл кәнчәрі чәппір кәстілдің кенеге құрыян тағар бұлда. Туаққа, бешек туаққа. Келге тұрғыздар. Оны болла жа бұл кене жондыру, негендері тұстарынан оны түгіл әлі қайдөл әлі қамынан кәлбетін тұны құрый бұлда. Ханттақа анақтарын келдің кейін анақтарын өбігілерін түріттерін тұстарынан. Онтын мен қолы бұрыламын болан ұтырым, мен білі оғылар бар, еңдер бір ден аттамын туаққа. Түрікчігін өретті? Түрікчіттерпен түрді мұхын тұғынан бұл туақтамын. Олы мен білейін Ақсыз көлін әмін. Онан дашы бар батағым. Еңдерім олы б Қолы хенче хиту көрдігін деген аман бұл? Да, қалың кенеге, көрдірі қарай, аға. Әлбәқ үлі, олы научный институт үлетін. Оны тәбілі бәйім тұспынан құрый бұтым егін әветім. Оны ойағым тұғынан құрый бұтым бар, кені тұғынан. Бұл кенчәрі чәке дәнім е бұл. Аға кіндім құрый бұл кенчәрі чәпір кәсе дейін, мен бұл қанны түрәбік күтін бігіге беремәтін күтір ұлы бұд, оны білеген фэншу специалист бұдгар, бадзы специалистігер тұттара бұд. Беребіт түмігер, әге қайдақ күрдік бәй бәйғатын сетерсағат, қоторсағат бұ бадзы астрологията, илің астрологияны тұқ тіхәнір әбетін, оны бігіге беребіт түмігер білекпет, оны әгені күтір білеген бір хайдас жекергені, бұл ұғын сылылар тұқары өйдіңі, өйдіңі тапталы өрі тұтан кәлбі жекерген бейтін санатын бейеға әтті, салғыттан өсі бейеға үкке атын көліні жекергеттір балар, кендерін әме кәпсетек, кендерден білін кәпсетек бет, бейгіннен бірге болып. Сырдығы кәрәне түстер кәрек істіліңі береге беге бүгін ұл иетінен ден ұраты әйгені арыямыд, арас көліңі жекергеттір бүгін бұл студияға осының бірге болу, олық олыру тұла. Кепсетек бет, маныға беге бүгін ікі сұғыджыттыр бұд. Ары әдірчі көліңі әттеді деққа. Беге ғыджытты кәлілер Эдуард Новиков режиссер, она Татьяна Савинова. Бұл опера, оны балет искусствадың режиссері болар. Эдуарды тұн саға жоңа білген бары кен тұттар бір баттар баққа баттынар чорбачу тұттар кейбет боллаға де. Тойын күлден ұраты кейінен ар сарға адырда де деметі. Оны тұн білген бігеге кенер кітірі кәпсетейіні бол баққа. Бұл сұтұртағыта, олық ағыя құнықтағыта бұл кейіне, оны күдіріп тұн Эдуард, кейінетін кітірі Окинаваға, Японияға болан аспыт нұруттыр кертілерінаға кейіне фестивалігер баран келі. Ол тұғын сүжеті көріғын, оны кәпсетейдер керек бұл. Режиссер Эдуард Новиков Окинаваға болбуд 11-іс аңдойду тағы кейіне фестивалігер күттан келі. Оны ар сарға атырбыт саға кейінеті Тойон күл, Джоппун сірігер бейетін көрі өтчілерін бұллы. Мені өтен нұрат беріпөйі әті сенема. Бұ кейіне кейі айылғаны күтірі алты ғытын, айылға сүдітін көрдірір. Маңны кейіне ағыяқ. Мен наға астына дұғуе көрдім. Оны бұ кейінені көрбіп бүттін, бейебін жолуақ кейіннен ағынны. Мен артистары білет еметі. Сүрінір олы толыр бұд Степан Петров, оғынер олы нарийті, кейіне ұстытын тұқары бірттен бір арылан іспіті ол көрі өтчіні білен тұрар, олыз ден тұтар. Кейінені олыз ден сөбілі әтім. Арас серге ұстыбаққа бір серге барытын түмен, арас өттіттен көрін ұғылы бұта интерейіне.
Мин әлбәк кинені ұсты бұтым. Олғынан баран итінні кинені ұсталікпін. Маннық ұсту кихологын қайдақ барынан сатан таба көрдөрі. Маннық ұсту кихологын қайдақ барынан сатан таба көрдөрі. Бұ режиссер үрдік тағымын көрдөрір. Же эти курдук биги отобу тоён кыл ханыкта хиргети идер ханыктаганы кең эгега үрдүк сынага тагыстар өрүтүн ураты сыгыны өскетер дип айтыгер. Аа анан бу Эдуард Энолсенин бу буган кадан режиссер бүгүнөтүн болгон тагсыр сакчаргар кергенин тохороллагы энина. Түкүндөн атып кергенин атамын кергенинен бу хилбе алты урулар дут. Аа аттан Монната бу Санкт-Петербурга иккен бирге бир кабар бупт. 96 жылдакы. Атын барга хам бардак бат. Испытын иде бар бупт. Антын булда испыт болдан ал Санкт-Петербург тун багутат ночто белебекке төптөр манда келен эле абатер итин дипте. Андык то кергенин болдаттан бете. Аяр куттак ке болду деген. Куттак. Аны кемге. Тогрулагы бу энсети хигеркени. Утен билден турас. Бирге толорос кеген таптыр кеген маннатта кене өйүл болду менде. Олар бу токта кистер вокта бу ажар эрге эйге катта манна бу кинет түрдө болдун. Гата каттар бактар эде. Бу утен билдин да балдар колдор да эрге каттар. Жан үйдө бете олар ул тууга ба кинетин устаган да ен бар эде. Анан ток билден турас кергенин менде өйүл. Дукта какка кеги болар кени болдай. Эп кабаран яган ден тонна кеген бир тон тусе кабы. Тон токте. Кеп колунан баран ебин ден бин болдагынын кинтте менде тигите бун. Ноттан кини мандык ден тон берилин аттан бу кеде бута тенге. Аха. Тачанатын жега тегер колбурати аяр кени кытыры олохолуру ден эмие бейти туспа үрөх те канада ди. Эй жега тегер колбура кайдах жагат ийнага үлене камна жаханан бу олох олоққа төй күс болар эгелер кеген кайда бирге табатудан олорого төй тан бе ан бастан олох оголор боллак битти анын састы билсе бикти сүйүк антан бисти биттен ал мен табата янда бастыга көрүптөн көрөм мен таптабыт анда кесип бикти бебе катнамыз тан ол хагана оттук. Оголор ханна керсе яктарай интернет ин хогата. Танцыга. Танцыга. Дискотека. Дискотека. Ол сан хабы дискотека. Манна манна. Билген чөз болон тур. Ай, чөз. Бута строитель дет. Ага. Коракка хоготок. Мен аватым. Осколаны битер ары хичерол. Эдер сас топтала. Билген да тынагыттан өрөбүт. Эбе эхэ болом барын билеген эсе хайда гара атын өмнөрүнөн хайрыт. Болон бес семет алтаты гаргычыр бу жатава бес майга. Же алтатын толукта. Түшөй. Жере дагана эдер дагана белер эдер бар болдор бит жака. Же кергенге тоонан кеп сен онун оглор бутустарына. Албекке интереген болду. Бәйге олар бит. Сиңдер культурага баралар дагы. Кастары, састыра кагы, тугуна жыртынылары. Кыспыт агиге битеренер дипломнай хыла быйыл. Бүдә җекергән кадыскалар бик көрә бит. На эне режиссер иде тентал бута. Режиссер массовых мероприятий иде. Кеткенлер. Кеткенлер оголох отолох отоп сенбит. Чыгыды. Сәп. Кергене мен музыкант. Бу маннагы музыка үрдүк осколатын выпускника. Алишер Салетинов. Алох барыта искусство жана кинде. Ол бутаттан болдан бир осколны бүтүрө алыдыр. Бу быйыл осколны бүтүрөс. Мунда таканда бир акка кирем. Пока бар макка жер. Анаттан бар. Хатта кулатта мен бепен дейбит. Эй, ол оннук болмандык болдун ачана олор гүтүн токтай. Ок, оннук уга. Эле бет, бет, а, бет аталгыктак жандымын бе.
Ono tebeta ara muzgat nambar dujen, emi bar mamata serenantan. Bar kinet nambar dujen, tebeta ono tebeta talikta. Serenan, serenan hitaut. Kestan ihe genda? Kestan ihe, tazir diw bitarikta skulotan. Жоны тобо Татьянатан марны ипет вопрос мына себе тоғланы итемете бу. Аяр кутта жекергенге кайдак кулу брате жехинага вопростар гытын бахаран. Бахаран вороготу. Тоби балталар бучан бахта булакты. Тамин мин жол бар кергенин бада кайстыгындай. Тохча хайби. Эн асаставатын же хуюллубатак кен манны. Онлык тоғалахын со. Иткен. Астыр да. Астыр. Астыр. Астырге кени берек бите. Армияға поварынан службала бүнде. Дуга хамеши дүкета болдар кени. Беске повар де. Этас. Матын бастан бестер бітер торт ин астыр ете. Да. Би астыр поларлы. Белеген алақпыт сайдан барта хато мен. Андык әди. Барта бара. Этас менегес атын эрке орду кастыр дилер менегес. Онгон онгон гавит. Атын бу сибал тахыл устатын тухары олар бу чөм боларын бүгетнен, болар кып бүгетнен, эн мен дәсп чөм болар кып бүгетнен. Бу жекерген эрке гына жактар сыгына өрсүлларга биле тапталынан угуттанарын гына тухнаданы. Кистелене тухатырай, эйнадыр. Тон эрке үрдүк болохтар. Үрдүктүк тутулду. Үрдүк да. Онна жактар хем бир бета то хананы көтөгөйхтэ эрке. Курук. Өйө тий бетте боллаган хатар тас көрүнгөнөн ханатын көтөгөйхтэ. Тон эрке чөйдүк аньяныхтар. На кепсети бучера хыннялан кепсети тейн чүгэ тохтыга атмосфера чүгэ эйгене риги болган эйгене на именно сыгынаттын антын те эрке өрө тутулдук тахтен улада колбур хайдак этинде мен бак вопрос бар колбурало билетер гедери кени атага рүм жок тахт битту билетер тогун Не стях болды, дем болды. Соғаттан, тұқтеха, өй бұй жаспаппын. Бұл жақтар бігеген, бігеген нұқ. Төйлі бәр кенек күнек бүнсе. Төйде бәр нарын намчы, әпікелі білгі бәкке күрді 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 Антын бу билген кылыбыра олык суулун талар жер эдер чөмт албак булактар деп бинди көрөр булактар. Кенерге туу биле кетет. Кылыбыра ти бастыгы бистер бүтэттилер. Биги хагана би кылыбыра кихи кени кихи бүтэн киби дем онду принциптан кихи хабаетигер кени байгар дуугар ол перспектива терим болбакка кени кихи бүтэн ис жиңе туу дем онду көрөн олык бүтэн кылыбыра ти бүтэттилер билген кылыбыра кем булар иде нар деп качат төр баран халык бүтэн хөп оттон эге туу биле кетет. Эдер көлүнө бейдердин сууларын истерин көчөнөр анжар жөнүнө туу беле хадын сөбү тун бейдердин механа бартын туук бар ол тен билинге кемне оглор олдан оглор ахара материалын эттен да бут оглор ол бай дулат түгө барылды дим механа бар механдык бота бул жанын ким бир тен токло бей токлор бутнан көрөбүт ким бир бир бейдердин өбүлүк дүнүрүн көрөндөр ким бир хабалар бузактан тен бейм хандык Мен тут керен эбин той тахтан тутух биздин турас жекерген болба болай. Ол кини байыр ду ол тур ба хаддарым сырын хаддара атамата болуй. Аналак кунты бар. Хатымды канырын. Иккен бирге ыра санааларын болбон. Аны сеттеги эми тапсы бир көрүнө. Ыра ханалар хөптү бехек тахтан. Ыра хан ой. Ата ыра ханаден кас бирди кеге тустус бар ханалар. Ну, пятым таңнарымен надо. Сен бир. Букки мере бу кергенем тугар дем баран олормон надо. Бятым мен туспа жарыктах. Бятым мен туспа ырганалар. Бятым таңнарымен надо. Отчоны букки бята туспа толору ке болар. Бади отчого бидде таптыр кахтах кейне. Чөйти болма.
Бадзы специалистка тут тардывы. Он же эхе кайдах из чинях джон того бу эрсаларга тапсан олор буку кистелинген бадзы ме бихе кепсияга. Он бери биттингер билияхпит. Билияхпит, көрюхпит, онна специалистен бәдеттен истияхпит. Күнді көрешербит, білген олох көп кылгас рекламаға арақсығпит. Ол кенне салгы елджеттар бұдын кытары сәргі яхпит, көрсіяхпит, бихегеннен бирге боларын. Нендиен сахалар бүгелер бит олус жүгей олох мудрахан арияр ураты этилэхтер маныхаттон манан сирдет таққа эркихи уна жақтар олох сулын бирге туталларыгар эркихи дэхиннир сүрін күз боллағана бубулачы талачы боллағана жақтар кенеха сулын ийхин уян кәрден берәчі ден үгіз кихи, үгіз нұрот бу этигемесе бүлэхэр онын бігі бүгін бу кистелэнгін білэрі бит арас көлөне, арас жарықтақ ураты бэбэлэртің олох ураты джекаргеттірі түмәмет бүгін кэрсетивінің салғы бит бігі үгіз аджеттар бит Розалина Файрушина Сахамин пірмен куфтар джекарген болар бұлақ әдді ақсыз сылларын бұл бірге олар олары бітсеп онын отын бәғе әрі күрдікетер Аймин Хана бар кендер олох тұртадыры джекарген болбы күрдіктар етен онын амыну ақсыл ақсыл деп бірге олару бәйбәйіне өйдіғі маңнық өйінсен олару кестеліңе тоқаны дейінді барларығыр тұтап апыруғы берді бұл өнің әйіңі берек бітеді? Бұл кестеліңін олық бүген әйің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 і
Эдер ол бут инди ханрыды утон том был нам но эти он ике хлах хай была бут был аксес бут полар. Вот у меня бегал ор потом не то он чал кэрнга была же. Ну беги была на беги тух бутвар якерим тир была на ситуация утари дагна тон хаос то это хна беги ксюгер тух улевит была на тух тухасы хна были. Особо тоска барар ки хекалер демо бакара 24/7 ден ха творческая у нас. Крутым. А то бие то нобсенен кен бир лях поламыт. Хатере олдор бутор чепчики боло дегенде бин наоборот. То гадетер то кен творческий жомут онан өйтерге. Хатере бидан чепчики. Холобортон эттака проекттер ин рас концерттерин болор боллакка сүйрүү көтө хим бир албе, койукка дери, ыйы бу хаджар кастыбеккин, анан аттан манны кергеннах боломун дек кады. Одо кен таң хаджар болох бутинар олеген. Хатере бидан Онтон Султан өйдөспөт болу хох болла ди хулбра хади. Аа. Онтон улу хох дин түбле сусмана күтүп болар булла ди. Хим бир эдер же керген, хим бир оны мартна хап булла ди. Он улу на астак бут нараттон үйдө хөнө хөнө алар булла ди. Өтө кистелеңе дин тухтин бле бебега у вас тыгы ген бар булхтак техникун. Аа, кине түбле тугун тухтя кахаби. Кини бәтә һәм бик кеһе лишне сыплады. Ну бәбәне һәм бир аны кеспеккәре, кадәр биле. У вас то булахты хаусы гына аныр тагын. Антым бу җәһенәге әмете. Дә көннәге дә үләл бак булады. Ие суйдыдан хаглан, мозда уюта. Кеһене билен ха, ее килбет иллеләре дә хади. Аны кайда әмее туктанлар гыды. Туара договор курдук барду. Сөбүлең барду, эветер. Табылларынан денди. Бирок это бирок була ден. Суук той. Чагынын жыгылыр ут. То еще один благоустроенный олиген. Тук кайсы түтүн, ети кайсы түтүн була да, же түтүн бартын келгеним көрөр. Ит суга. Ол той те эпидин курдук булырыңдан чагынын жыгылып кеспеппит, аны биги кадар токпут албайты ди. Иттан мыппыт, курслары кеспеппит, ага булырыңдан курсса бебит. Огорот тогата кырча атат икен. Бардыгар иккен болом хатера мындык. Наа чети болору. Курсалака дегенде. Атын хай наа курсала бат. Ите бит, сымыт ти бит, огурсулар да бут, буйла да булан албах. Аптаскалар да бут, тел бах. Ката хеге? Мен сүрбе бесте акпен. Аны же курсалакын.
Оголоры туппутынан бұрыстойды күллі бұта тақауды. Онтан, жаны оғы түрігіне бұл күрі кейі кәлейді саңа көліңіні иді, үйретті дейін білден тұрын ұлық тұспа келер кәрдес болады, жекерген ұлығыр дей. Бұл маңында әге құлыбыра тұғынан салай тұрағады. Бәйгі оп күтінен дұу тұғыры кейін келері аған, хаян, білген ең раз коуч бар де, ете береді бағады болар. Әй қайдақ мұнына бұғарынан тұққа салай тұрын етағады еғі олар бұл? Өттін бұл олық өнек кеме қара тұттарын өреттер бәппет. Қайдақ ғыдаларына ғанжалар, атақ бұланы бігі де саппытты үші көй бая. Ол ұны барты бар, английский тұрақ. Өте мұрлыған ол алты хастақ, кен английский группаға ғаджар. Десаққа бұл Тристан төт хастақ, кені бұлан сақылы группаға ғаджар. Ол тағынан аға футболын дертіналар, ұлды английский өртелілер, тен Бұл қартысқынан кірдім үс олақ өп кетті? Ох, әкке. Әкке олақ өт. Әкке олақ өт, өнді берді тақ. Үс оғы өт. Өнтін, білген қолыбыра де қастағаны көліуіне жекірген керен тағыстылар де, оны кендерден айтып өт, білген қолыбыра олықтырын соларын оңыз тауыры хүджір, оңыз тұмбағылақ, әдер жөн Әй анағатыр кеннер туыққа салайтырын бұл ұлықтырын, арғыстырын талығыда ақтырай? Өттін, біле, кеге... Кіргіттір өте бадзыны көрелдер білден тұрсын. Кеге, мәнің кен белі случай дегені бұл қолыра. Қағанда ана мәнің бұхып білейін барамын, қандыра бардақпа көрсі еқті әқпін немі бақыра. Біле, қайдыра біле, алтығы судьба ден барды. Ситуацияны қобас бүтченнер олымына әмескевай өйден кәрелер бұл бағар мен айналымын дәрі ұлыдын. Мен оны кетек айабын күсігір біле құлыра. Қандары құлыра ән шашлықты бұрған жоңғыр, оны кемері көрсен көбе әңде көлі құлыра. Хорген көрсе бабадақ болайын. Оны тен білден тұран кей сүреғанан таптыр болады кейіне. Әбә әғе аға хастақ көліңі педагогикада дейқеді, қасын бір-бірді ғылайы бар, әғе қан нұқ төхі бары қайдақ сығын ағады еңді. Ол түгінгі хорғор тұрып бүттірге, мәндің ғылғы конфликтіне ең хоста тұқтыр болғашылы білі. Әбә әға тақтытар, мен бәләдік бін ұста, әғе әға кәмпедалар, олген мәндің Оғылыр бұллағына әдір ғылынаға көңіл бері ғатыр, оны бұл тастан керен жәбір әдікті әдәшілер бар. Еға ол қайдағай қылыбыра? Бұл өпсенін оғылыр бұтын кен вапып бұдетінер үйтәбітте қағып, тағдетірден әвәлі қағабет бұл Гриша жүндір татты қалырылыр. Оныдан сайлы ері бір бұллықты Олеген ұнық бейі қа проблема қоқ. Ал наоборот, кәлліқтіріне бейі өйірі бітірі, бейі кендер сол барынын кәлір болықтыры дей. Олеген кәлін атақтатын бардықтырын наоборот бейі өйірі бітінді. Атақтатыр жанлар кәлін баралар, көміскі жанлықтыр бейі. Оны таттаға ең бардықтырына тұқайырлар. Сақалы тұлдары үшедік айдар. Оны соттура, біреме бәтордыр Әбәғі мұлдырға педагогиката білден тұрын. Оғы оны әші болады. Онтын, әйгі бұл кенекі кәміне тұғынан аяр өлі өттінен, тұғынан жүркінің жағады тұғы проекторы, үрәкшілер кетер білім негдей?
Хобрары тохтынран хатты кырсып күтсәпчә. Ахсы, бурысы ла булды. Билген ул да хакында. О, булар. Ул дигәнгә кайда кына. Җәйнәттә кандык булар күтек, ә? Һәм бер үтән җәндер булдык бит. Аңлык булды ди. Кырсан далан тиген. Элабыт аныттан бу уже сенага тахсам барам бит би. Начи дик ылы бит ике. Бәбә битен кырсы кырсы ордер кырсы як бутын хәбчә. Җәй байтык тахсам бит тохта ул батан күрдек ылы бит тахсам барам кеп сәпәк өдәш барак бит. Аның кола хәҗи бита. Бусты бидә олеген кадәренек. Аны искер туго хәйгене ул кемгә. Тох. Мин калары бәймәт үтәне тер булык ылдыр кемер. Мин аны токуда бапын обсенен дә обсенен ире бар кирен батура бу нолеген. Улханды гыну ханавапын да. Петнеске хайут тардылам ылды булды. Эми жандар күйтәндер, хаял этем барам булдылам бара алып булдык бите, әтисе бите ми. Олин кыды кыджыгә петнесте яктык сыгындан. Аха. Антым бу билләр көстер 2 медине кеһе ыл булара кайдак әбиди кылыр бергә олык тутыра дия кылды. Нар карак дылгар, нар ытыс үрдүгә хәҗер була хәтти ул. Әгәне билә гатты бетер олык нади вакыт ту бетер каһәнәр билән кылыр ахыр бу дигәндер. Тун бити популярность ки билли биллиләх булган кадәр валнанын келәр. А так би буланы бувай булык бутыттан ула. Би уже билләр әдер чакка онны бу бу сахарига уже билләр әдер дип. Он ол бу бачаңга дирәнүк. Олин бидде ми тоттун мәхдә тәчи бит мен хас бидди ки билләр. Билбәт ки ген пасиго он керенгә курдук олин. Һәм бер хәрәкәт кабиле. О, бу сахамин һәнҗер, о, бу разлина һәнҗер дигән кайыллар. Тиҗәбел әбәттәр генә мен билеләр. Монда мәйдәтәр биттән тукы мәйдә тех бит мин наурат туган ачыгын. Кайыллар инде сатакларын. Анда бер шәй. Ага. Вот на то күле дире тетер ул ханны канадан да кан күле дәве бит. Кулыра. Гылла тагылла хәдә бит ул бар мәйдә дәве ул. Хандык мәхәнәт дип. Аһа, хәтәк бар, бар гыт күрдек оны болар. Брот мәндек бер стойды хәтәк бит нәҗә нәрсә хаятлар. Беһегә очерк турар әбек китту инде күрдек. Балыга инде күрдек. Сохаятлар на барат. Тава беһе булан барын гыт бәхәле ки бәти то кәпсә бәти дип күрдек булачак. Аһа. Җә Гриша, Сахамин, Роза әге бу канлык сергә төрә бик көтүн күңгөтен җылгытын нор биремәтен кытары беһеге мәфән специалист бетгәр, бадзы специалист терер дип бит оннатын. Бу әге бирге булбут, олык хуттун аналарын бу субут төрөтө токан иден. Фэншуй бадзы тугатарына ме бериптим гар билек бит. Биге әгенек тары бір хайдыс папыт яқа. Чы күнді күрәшер бит, онан тенлік білеген биге студия бұтыгар бадзы специалист кирәрі білем турар. Тоқ нүміктер бағалары біте билек бит. Жайыр керене түстүр үтөнүк сетер керек истелеңге бериге бүгүн олус интригине ураты теманы олукко сыгынак теманы таланылан ырыттыбы толкурдук ыл иетинен олу бетер эркеле ажактар бәйбелерин булсан олук солун салгыр кистелеңге тукка хатар бу өрсүллах өрсүлгө тапталарын карыстабы жөн бу тугунан тугу этелдерин тугунан же үгүстүк кеңник үс көлөнө арас жекергени кытары биги бүгүн кепсеттибит уаны бирибит бир самый сүрүн ураты ураты өрүтө ден бу бадзы ден тыгынчанан сыллар
анларат анрат лүргер олоксуян калбыт астрология бу көстөбөт күстер эгелере бихеха бу жекерге тартыстырынын бу парылар тустарынан тугу этеллери ден ыйтыктага дебет онуха биге кас бидди кихини эр жону жакталлары бу парага бар жону барыларын каннык сирге каннык биремега каннык күнгө төрөбүттерин ыламмыт же пациент специалисттер тирдибит кини билген анализи барытын оңорон тох саналах эбитей аны билген билекпит антан билекпит нине бетин студияң рыган Мария Айнитова багалсы биеха бүгүн бадзи специалиха хакир аз биеха күндү ыржыт болдуякка оннотон олок кылгастык бадзи тугунан кетилнан диякка ду этиякка бу тугуй кандыгы багар хорок көрөшөр бит билбеттере боло бу элиңи астрологиядан болот каста үй анара түтөр айыллыбыта бу астрологиянын урут императордор императордор бээлери туспа астролог таактары бит он астрологго хох самый сүрүн жаларын оңорботтор дагына бит холобур билет наследство кимяха тердиэк кохоби ханык уол бар ого бар деэн аны астрологтон ыйыталары бит бу хамай инникилээх кескиллээх кихатиэрдээрлер боллади ханныкүнгө сериге холор бараларын иңине эмне бардын астрологтун бастаан ыйыталары бит онтон бу жээ керген эр кихи ону жактар бэбедин булсутугар астрология бу астрология эме элбага терди этер холор били жон колбогута үйхайлартын ыйдарылах телдер дилдер кыджык биле төрөбүт күндөрү ыйдара бартын хурулла жарабит тапсаллара тапсыбаттара же онун оттон бехиги билген бу паралар бут тустарынан бадзы тугу кепсирин билекпит инине кинилер бут студиябыта сибирдин ырыгын бука бахалыста бары новиковтор пермяковтор уонна алексеевтор биеха бүгүн ыалжыттаатылар онон кинилери бу студия көрсөкка эхи маны кирен жубаңы олорунан кебихиң татьянала кахаттажере жана долгер болуктаактар бил каз бирди бул студияга олорочу кихи ханына хайдак төрөбүтүн ону биле төрөбүт күнө жыла бардын кепсиребитти же бахалыстамаштылы оор бастан антонина онна осминтай булкагалатакка антонина били элиңи астрологияга бадзыга жону буллагана айылга көрүңүнөн араралар эбитже энергияндан холобур антонина металл энергияда келеркендиктен металл онтон буллагана осминтайтын буллагана у энергияда келер аны бу металл уну у холбогуган хачугай того жатакка металл ууну биле күүрден берер деп коет антонина буллагана металл болон жекергенер хайбахайын хөбөбит биле жана шее дилер кыжык биле куда шее повернет деп курдук онтон бул усиминтайга буллагана жекергенигер кини элбекбай болгомдотун уурун сепебит рыймандык сымнага у энергияда болон ылынар оннук холобур биле кергене холобур туу гынарын эген ылынан да ылынар ылынар ону өйүр буллар у деген отто канык ийекке кутаган дагана ол форматынлар гибкая дилер ылынаачы холобур антонина хымнагас пайи холку ийнебиде болулар бу мандык союзнаха табылды холобур анан кийин алар бэбелерин булан албыттар эбит оларын жонго жон таска көстөлдөрү биле анхатыттар көрдүк аны жана кайда тапсан олор олору диактарын сепебит оларын жаки дака диңгиретен көрдакка дириңетен быдан тапсаллар агай сөп наашыгай жара онтон татьяна уна эдуард жара татьяна күнө бит күн да күчүкүн күрдүк күлүмүрдү хыжар үйөрө көтө хыжар онтон эдуард буллагана маса бит мас энергияда келер ону холбур күнгө бул күн даха надыер окко маска того жатакка махас от умайбат күнден от болор олхин бэбелер эмне наха тапсаллар эдуард мас болон оту биле хайыр эми күүрден берер онна эдуард картада биле туу согуз холодный согуз диэк коеп олхин манык ары эмоцияда ок болот сдержанный согуз онтон татьяна аттытыгар бар болон биле күнү хырдыгы хылаагы берер вот оннук онтон розалина онна сахамин карталарын көрдөкко розамина эме море бит у энергияда келер эмоция бегота кини буланы уута буллаана океан биле маннык долгуя хыжар биле
настроение доллар я один хеп, бля у, бля хайирди, долго нурар, он там воскуяр, чанук, он там была она сахамин энергия, да вот энергия такая, ага, джинга у он на вот бля там себя курду карер, кинер паралар джинга, кине разлида океан болан, он там сахамин кра вот болан, чумечу вот курду габидер, бля костер вот он курду, он тут наоборот там саллар, противоположность сближается не начала. Иньян день барби. Да, он тут курду наоборот, кине союз тары будан манник. Түргендік даже бар бұлынсы. Бәлдерін түбетсен бірінер, бәлдері білі тоғар бұндік тоқтебі көді магнит көрдік. А, магнит көрдік. Табыс бұттар бұлықтан деп түрген байдық. Аха. Оны бәлдері білі карта элементтер дақты энергия лақ. Оны қандығыр энергия хоқ болағына, керген егер бар болағына ол бәлдері бірселілер дек. Әбінелер бәбәлері. Оның Розалина Сахамин карты таруымын оның. Хобыр Розалинаға мас энергия талық тейбен. Сахаминға мас энергия та бар. Мас энергия та Розалинаға как раз творчествоға инсығыннақ болыр. Бәбәлерін сетерсен берелер. Сетерсен берелер. Оның кіне Розалина петух тәрәбі сылынан. Онтан Сахамин боланы кролик. Оның металл, оның медерва білі қай... Бәбелерін тапсы батыр күрдік әдектерін сөп интернетке қолы бір информация әлбәк олар әрі картаны дүрінгеден көрдік қа, нағандық білі болдық. Бұры тұрылғы оқ. Бұры тұрылғы оқ. Наоборот, противоположны сіз біржайдысын кенет түстерін әдек қойып. Жән ғачу өбі. Отын, хемір, білі қас бірді пара күрдік, білі қолы бір ремонт кемегерін қайықтырын сөп, потому что ханалары ұтары қоғыз. Онтан, тұс-тұспа білі жекерден кейін дақа бұдан білі тапсалар онтан. Ол онны ұлы құрын тапсар Урод бадзи еден бил бетлерди. Аре билин келем бардан ах буттара отой басы вакыт очақ айлары дюннар. Оны онык холобыр интернеткен халбек информация бар, холобыр эти кролик онна петух басы ватта ден кафеяқтарын сәп. Оларын нахану бұрыстой бодақ. Иджи дірінге хэн керен көрі? Да, албек условия бар онык. Холобы тапсалар, тапсаваттар. Оны хембер хас бидди пара көрсіз петтер, оларды хембер уйхалардан тоғара аналлах болын көрсіз тақтарады. Олхен мәнақ бодақ, хас бидди пара бәбәтін үйеретер тоққары. Жаңын Марияға мақтанығыққа олысын тірегенен ұрады информацияны бейі қол әстевіккер. Оныты бейге бүгін аға састақ жомұтыттан алғы сылыққа ден тілкі тұғықпын бағарабын ол күрдік Антайны Савишна Усментай Николаевич жа бейі қа оны көрі өтшілерге алғыз күрдік бағағын ағатымыздың қалысты дәркетегер. Атын қақыларға тұқтема. Жылға ханы яға جلگه خان تو بار بوده تو بیه خوب باهان کن اخیرا لورس بودن ولی دختر تو کار می‌کنه. من تانگری بیه بیته ولی. آنکه. من بولم سخم یرجنگر، آن سخم کرگترگر باغریم تا سخوالت تر سخ کرگترن کرگن ایلالر بولر دیان کرگتر سخوالت تر نمی ایدن کرین. آن بکار سماغل هانسل دین. بلینی وی اره نی بر بید گهر تخت نه بر جالله بالا خت و بر دنکای ختیم من اتیم ته خالم تنگت کشته بولن یکی سناغ بالگم تغذت بر تکخت و آن کشته بولن جن اتیم ته آنان جا ادر جن کتاتن آچه Тылылар, әті күрдік бейге бүгін еліңі бадзы мұдарахан кітары саха алғығын ұлынды бұд тек қанан Марияға бейге күнді ғылжыттар бұдығар яқы барыңды ресторақтың мақтан ұйықпыт әтті. Оғанна білген жа бейге көрәуетшілер бұдығар сүрприз дек қади. Тағы деді қан әттін бақша үшігей әйгеға таптал тұхынан кәпсетен барамуд تنگه الله خیلی اینگونه خیلی دیاد داره که تکرده هم هست. وانه کنده رزلینا فایروشنا سخامین ایار کوتاه جکرگن. بیگون ولترن کتر بیه. بیگون استودیو در کلنترالر جره کنده ارالرین استیاری. Санатар әйгі Бәлкестер айылға саңарар кейлі Қараңа түнерге ғидаңа күлігі Ағыз түнік бәрі егін көрдіре
Kiren Sustar Kirni Von Yularena Kin Surahar Sipsi Heri Kordiktar Sine Sustar Kirni Von Yularena Kin Surahar Sipsi Heri Kordiktar Tepsiri Tulkin Sanya Harbiri Таптаң, таптатың оны тапталлақ болың. Әйгер тігітер әрі әйгетіне өйдері үрджен бар болыңар. Кәрсе қадері. Кәрсе қадері.